Kui kellelgi on probleem või mure, kuhu viia tüdruk sööma, siis me maitsime teie jaoks 4 erinevat Hiina toitu ning anname teile siis seda. Njämm, Hiina toit. Kes see on? Purgad! Mis ma teen nendega? Ma ei oska süüa nende pulkadega ju. Taste more or less okay. So it's a sweet and sour chicken. I can see they have onion, yes, pineapple. Tundub vähe maitsestatud või kuidagi... Yes, it's very Estonian. Ma arvan, et kui ta oleks mingi 4 euriga saaks kätte siukse taldriku, ma oleks jumala rahul. Ma nagu ei kurdaks. Müüdud. Quite a shocking first. If you look at this spring roll, it's so huge. In China, usually the spring roll size is like this. I think I only saw such kind of size spring roll in a European supermarket. Oh, wow. Kuule, sellel on juba siukest maitset ja. This is total failure because it's not crunchy outside. Mulle maitseb täiega selles suhtes, et siin on maitset ka tunda. Ma ei saa aru, mis maitse, aga maitse on. Irresponsible when you create this kind of spring roll. It's like lasagna. Mis siit muidugi puudu on? Üks klaasike piima. Mis see on? Muna või? Ma ei saa aru, mis see on. And this one, you can see the heavy chili dressing, spicy. No see on küll mingi maagiline element siin. Ja see kana näeb veits kahtlane välja. Ta on nagu see beef jerky või selline. Now let's me try the spring roll. Hernes. Kuule, siin on terve ühepäeva toit sisse pantud. It's deep fried it nicely. And the size is perfect. This is more close to actually what we eat in China. Telliks küll uuesti seda, kui tehakse, et mis on. Suleti. Võtab sulle. Nicely fried it. Crispy. Then the chicken. Maitset on nagu võrreldes nende eelmistega. Chicken tastes good. The same problem is that it's not a sour. If you look at the sauce and everything, it's like Indian, some kind of, not Chinese food. If order from this 4, I would take this spicy one. Mina võtaks selle. Mul on kas see või see. And in terms of the spring roll, if I have to, then I will take this as well. Ma ise võtaksin selle ilma kevadrulliseta ja siis kummad nende 2 kevadrullid.